Hi guys. Tuni kho a MPTS Pangei Training Center chu amun hi amu khalou lai tam diu ahin. Hiche main ground chu ahitan. Main ground ti chu four lane kibolna ahilouleh jingkal teng le training hon four lane kibol a report kipehna mun ground chu ahitan. Chuteng le training bol hon lai a hi group group ma um a, parade ima training kibolna mun, teng le meithal ima training kibolna mun. Hiche ground hi amen pen chu ahin. Teng le training kichai a kasam parade ho jong chu hiche mun a hi kibol ahin. Hiche lai mun ngel ngel a hi line kikal a lai sao tah a line kikai a. School gei a ho aning gei tah hi. Aning gei a ho kibol a tah hi round a kihung ahi. Hiche in umna don a hi ang jim a cha hi stage khat min. Chulai asan hil hel hiche. Hiche step namu ve. Hiche lai a hi alen lal ho dinga round a hung teng chulai salute abol nau chu ahi. Chukit teng le adang dang jong abih bih a kan vetsah de. Chule a main ground chu ahitan, namu soh kei tauvin. Thingphung jong alen aneo chu hoi kei cha um. Ti surrounding chu chi chu khu ahitan. Aban le in ve kit hote. Chule hilang hi hi a le lang hoi potna le training hon bu nehna mun. Langar atiu, langa khu um ahin. Chukit teng le, chilang hi tah ikei a le, ground pang nga lampi. Chukit teng le barrack hi kigol ahi, langa khat chi ni ahin. Chuteng le chilanga hi, chi hi um kit na ahin, lampi, jet lang sanga hi, barrack jong, cha khat um kit, khu langa jong khu khat um kit ahin. Teng le akah lang lampi um kit ahi, chi hi. Aban kache te kan vetsah kit diu ahi. Chi hitan. Training center school chu itobang ham ti chu ahe khalou um diu jeh a chu kan vetsah ahi. Hiche phat hi kum kit lha kit teng le hiche ho in ho jong hung kiphi mai thei ahitai. Sei thei hipon in jong ikhat gam tan. Chukit le chi hi. Chulai jong hi in le in kikah a lampi che kah khat um kit ahi. Hiche keiho umna dinga kisem fencing temporary a dinga kisem u ahi. Gol kikha tan ho hi. Chi hin teng le lang side ga ve kit nate. Lang side na hi chi. Lang lhung kei gei lampi ta ho. Kilhung kei gei lang gei a khu ma hin. Hiche lampi kikah jong khu. Barrack khat lang hon ni. Um kit ni barrack hi khat ni thum li lang side a li. Aban vetsah kit te lang side jong le khat ni thum li hi kit ni. Barrack hi get ni tai. Barrack get ni tai. Tuin achaina lang vetsah kit ni. To achaina line chu chi hi lang pang. Chu khu ha, cha ho lampi hoi tah khat um kit thingphung ho. Ipi phong dimset chu ve ta. Ana ma nom jeng hi. Chu kit chu barrack get hi katin chu langa ani ngai khat um kit ni langa jong khu. Khat um kit na le get ku 10 hin. Chu ma teni 10 hin teng le. Chu langa jong ve kit leu hen. 10 bana chu lang khu chi pe pe kit na mi khat hung lhai na langa cricket kichim ho khu. Hiche ho umna lang khu, he kit in. Ana ma nom te le thingpi hong ve le hon sung chu, training center sung chu chi hi. Thingphung ho jong nom tah um. Teng le, 10 hi tan, ajo chu barrack chu hiche pum hai. 11, to khat um kit in 12. Barrack mong mong hi 12 le. 12 ahi in. To a, amu khalou hon. Naga mu diu kadei in. Koi pong la he lut nom lou hin. Chulanga training bol ho jong mi va so so vin. Hiche tutu a. Keiho umna dinga kisem chu chi hi tan. Hiche barrack a hi ka um a kei. La ka um u hin. Thingphung nom a nom e. Chilang sa jong ti kit in. Thil ho jong tamtah um la ka het tup lou lai u he. Chi ho khu he kit in. Thil tamtah kihet tup lou lai. Chi khu hin. Hiche barrack a tu la tu a kum hi. Kan hetsah u chu tutu chunga chu barrack hi 12 hi ti kan hetsah u hi. Chan chai tang e.